Saluti Palupi, ech sinn de Mister Go an ech heeschen Iech häerzlech wëllkomm bei dësem Let's Play Minecraft Bouneschlupp. Bouneschlupp ass den Numm vum Bauserver vu videogames.lu an do kann ee baue wat ee wëll, wou ee wëll an och wéi ee wëll. Ech géif soen, dass mer einfach mol op de Server ginn an eis dat Ganzt mol ukucken. Jo, mir sinn hei op menger Basis an ech erkläre wärenddeems ech Iech meng Basis weisen, wéi een hei erop kënnt an jo. Also fir d'éischt emol musst der e Member op foodiegames.lu sinn an där musst der Iech och nach an dem richtegen Thread umellen. Dee maan ech och nach an d'Beschreiwung, dat heescht da kënnt der Iech direkt do umellen. An wa mär Äech unhuelen, dann dierft der och schonn hei erop kommen an där sidd dann op der Whitelist. Dat heescht d'Whitelist ass un op deem Server, dat heescht net jiddereen dierf hei erop, fir virun allem Griefer ze vermeiden. An dat heiten, dat ass dann meng Basis, also ech hunn hei zimlech laang gebraucht fir dat ganzt hei auszehöhlen an alles wierklech esou ze maachen wéi et grad ausgesäit. Dat ass nach emol net fäerdeg, dat heescht dat Gras do ënnen Also et bleift nach ëmmer, mee do wäerten och nach Beem hinner kommen, Gras, also déi déi Straich do, Blummen, Champignonen, Waasser an all méiglech aner natierlech Saachen. Also ech wëll, dass dat herno wierklech ausgesäit wéi eng richteg Landschaft, dass een dat esou, dass dat esou e bësse wéi e Musée ausgesäit. Dat heescht, dass een dann hei uewen ass um Balcon oder wéi een dat och ëmmer nenne wëll an dann, wann een hei erofkuckt, da gesäit een Eng cool Landschaft an ech wärt dat och nach zimlech ausleeden, dat heescht dass keng Monster do spawnen wëll, heiansdo spawnen do awer déi eng oder aner Monster. Sou déi Bibliothéik an déi Netherwart Farm déi wärt ech nach forthuelen an iergendwou op eng aner Plaz maachen, wahrscheinlech an ee vun deenen dote Gäng. Dat heescht hei wäert ech hei hunn ech dann iergendwou also alle 4 Entréeën hei sinn Entréeën zu Gäng, wou ech wahrscheinlech lénks a riets eng Entrée zu menger Branch Mine maachen a wahrscheinlech spéider wann ech genuch Schläimbäll hunn, wäert ech och nach e Lift dohinner maache mat Pistons. A ridaus an no hannen, dat sinn zwou verschidde Saachen. Ridaus wollt ech eigentlech maachen, dat wollt ech de Knäppechers, de Knäppecherseck nennen. Dat heescht, alles oder bal alles, wat een do gesäit, dat kann een mat engem eenzege Knäppchen oder Hiewel oder Pressure Plate betätegen an dat sinn da sou automatesch Farmen oder ähnlech Saachen. Déi aner Säit wäert ech da sou maache sou Saache maachen wéi e Lagerraum oder e Raum wou wou lauter Iewen dra stinn, Portal, Schlofzëmmer, also all méiglech aner Saache wou ee sou brauch a wou net mat Redstone oder sou ginn. Hei ass elo mol meng Entrée, mee déi ass och nach komplett provisoresch. Dat heescht, dat heiten, dat wäert herno mol net méi hei sinn. An ech wäert en dann esou änneren, dass, dass ee fir d'éischt mol mat Pistons, also mat esou Tripwire, dass wann een dann duerchgeet, da ginn hei esou Pistons vun do, déi ginn dann heihinner an da kann een, an do ass och nach Waasser, an da kann een do duerchsprangen an da lant een hei an et hëlt ee kee Fall Damage, well et ass net déif genuch. An Monster kënnen hei net hinner kommen, well wann do Waasser ass, dann schwammen d'Monster ëmmer uewen um Waasser. Dat heescht déi wäerten, déi kommen net op déi gescheit Idee einfach mol Espace lass ze loossen an dann hei erof ze falen. An fir erëm erop ze kommen, wäert ech elo mol fir d'éischt provisoresch, virun deems ech déi Lifter lénks a riets hunn, wäert ech da mol esou en Minecart-Lift maachen. Also ech hoffen, dass et funktionéiert an dann kann een hei ëmmer mat Rietsklick einfach erop kommen an uewen einfach rietsklicken, dann ass een dobaussen. Sou, dat war et da mol heizou. Ech géif soen, dass mer einfach eng Kéier ganz schnell hei déi Melounen ofbauen. Fir dass mer nach e bëssen eppes ze iessen hunn. Ech hat iwwregens bis gëschter e ganz krassen Nahrungsmangel. Ech hu wierklech ëmmer nëmme vun der Nahrung vun anere Leit gelieft, well ech hunn dauernd Weizen ugebaut an ech hu probéiert meng vu mengen Hinger ze liewen, mee iergendwéi war dat net wierklech schnell genuch gaangen. Haut sinn ech dann op déi gescheit Idee komm einfach mol Melounen unzeplanzen, well dat verdammt schnell geet. Ech mengen déi wuessen direkt no, brauche keen Bone Meal oder sou fir dass se wuessen, also et huet een am Fong onendlech Melounen eigentlech. Sou, hei ass dann meng kleng Farm. Ech brauch nach eng Kou, da brauch ech och nach Schwäin. An jo, fir de Rescht hunn ech alles. Déi kënnt iwwregens och nach an zur anescht hinner. Mee wat ech awer nach wäert maachen, dat ass, ech wäert e puer vun deenen doten Déieren huelen an ech wäert déi hei ënne ronderëm lafe loossen. Da gesäit dat och nach e bësse méi esou wéi richteg Natur aus. Jo, an ech wäert och nach halt eng richteg Farm maachen, wou wierklech extrem vill Déiere beienee sinn a wou ech dann onendlech Fleesch praktesch kréien. Sou, dat wär dat dofir. Ech hoffen, ech hu mäi Spawn gesat. Et ass awer leider Dag. Ech géif soen, dass mer eng Kéier kuerz erausginn an eis dat Ganzt ukucken. Ja, dat ass nach eng ganz komesch Trap fir erop. Sou, sou gesäit dat bei mir aus. Ech fannen den dat Dall hei zimmlech zimmlech cool, well dat ass esou, wann een net weess, dass ech hei sinn, dann gesäit een dat och net. Dat heescht, ech si wierklech zimmlech verstoppt hei. An ech hunn hei och e Bësch ugeplanzt, fir dass ech genuch Holz hu, wëll ech hat, mengen ech, och bis gëschter en zimmlech krassen Holzmangel, wou ech eigentlech guer keen Holz hat. Ech hunn ëmmer nëmmen ee Bam ofgeholzt an da war et dat. Elo hunn ech awer méi oder manner vill Holz an jo. Dat fannen ech och zimlech cool, dat ass esou en ënnerierdesche Gang wou een da kann erëm bei meng Base kommen. Dat heescht ech muss net dauernd iwwert deen dote Bierg goen, mee ech ginn awer dauernd iwwert deen dote Bierg, keng Ahnung wisou. Ech si grad och iwwregens am gaange meng Höhlen iwwerall ronderëm an engem Ëmkrees vun 100 Bléck Auszeliten, fir dass ech fréier oder spéider eng Mobtrap ka maachen an eng Schläimform. Schläimform brauch ech, wëll ech wäert zimlech vill mat Sticky Pistons maachen. An herno weisen ech och nach e Projet, also net kee ganz grousse Projet, mee e Projet einfach esou, wou wou ech dat ganz, also wou ech Sticky Pistons brauch an dat ass an der Hal, also am Nether. An zwar maachen ech do en. Eng XP Farm mat Blazes. Sou hei sou gesäit meng Landschaft aus. Ech fannen wierklech zimlech zimlech cool. Ech kann iech och direkt mol nach en Dungeon hei weisen, wann ech e fannen. Waart mol, wou war deen? Ech weess et grad net. Ne, ech mengt dass méi no hei ne? Oder ass et dat? Ech weess et net. Das, ah, hei ass et. War elo e bësse verstoppt. Hei ass dann, soe mer, dee prakteschsten Dun Dungeon, well en ass zimmlech, zimmlech no op der Oberfläch oder op der Uewerfläch an och zimmlech no vu menger Base. Mee ech weess net, ob ech, ech weess net wierklech, ob ech deen heite wäert benotze wëll en ass awer schonn zimmlech wäit fort. An ja, ech wäert och nach halt, wéi gesot, eng Mobtrap man, wou ech dann, wou ech da wäert genuch Saachen hunn. Ech hoffen, dass dat wierklech esou geet, wéi ech mer et virstellen, wëll dofir muss ech nach extrem, extrem vill Höhlen ausleeten an dee ganze Batterklari. Sou, dat dierft et eigentlech scho bal fir meng Plaz hei gewiescht sinn. Wat ech awer nach wollt maachen, dat ass de Luxilux besiche goen. An jo, ass dat. Ech hoffen et gëtt nach gelueden. Ja dat gëtt nach gelueden mengen ech. An ech géif soen dass mer eis dann gläich erëm gesinn bis ja bis mer dann ausgerüst sinn an sou fir bei de Luxilux ze goen. Bis gläich, ciao. Sou an hei si mer erëm. Jo de Luxilux huet eis seng Koordinate ginn, X bal 3000, Z minus 2050. An dat heescht mir kënnen eis eigentlech elo op de Wee maache bei heen. Dat maache mer dann och direkt. Wahrscheinlech wäert ech och e bësse schneiden oder ech wäert einfach schneide bis ech bei him sinn. Ausser wa mer elo nach iergendeppes Interessantes wäerten gesinn. Da wäerte mer stoppen. Dat heescht bis gläich. Wee war dat? Dat mécht dach keen. Ech haassen dat wann Leit einfach mol an engem aneren senger Géigend esou Saache maachen, wou eigentlech zimlech elle sinn. Fannen ech net gutt. Also ween och ëmmer dat war, du. Bass e Béisen. Wien ass esou liddereg an kënnt mol net op deen hei, also kënnt mol net deen heite Wee erop? Wee mécht dat? Eieieiei. Einfach mol den aneren hir Géigenden hei méi elle maache goen. Sou, lo awer. Ech hu lo scho geduet, dat dote wär erëm eng Kéier sou en en Tower. Mee nee, dat do ass einfach nëmmen eng iwwelst schéi Géigend. Gesäit wierklech genial aus, fannen ech. Och wann et e bëssen ausgesäit, wéi wann esou e Feeler wär, mee bon. Also, bis gläich. Do kënnt e schonn. Uh. An da geet e rëm. Wat mécht heen? Okay. Wat mécht deen do? Hä? Ech mengen e kënnt erëm erop. Oder e geet. Ech hu just zwee Pfeiler dobäi. Uh. Oh fuck. Gi mer erëm schnell no. Okay. Ma dat war et. Sou, an hei si mer erëm am Egigalon Tal. Hei ass mäi Portal an ja, mir ginn einfach mol hei weider, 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 weider. Sou. Ech erkläre mol e bëssen do, do dohinner. Do geet et bei de Bongosmasher, deen 8000 Bléck an déi Richtung ass, also an der normaler Welt, dat heescht 1000 Bléck am Nether. Do ass een awer scho gäre mol 5 Minutten am gaangen ze, ze goen, währenddeems een hei éischter sou, keng Ahnung, eng, zwou Minutten am gaangen ass ze goen. Jo. Mär ginn einfach mol weider. An heihinner geet et bei de klenge Sachet. Hien huet och eng zimmlech cool Basis, muss ech jo mol soen. Oh, ech kinnt mir mäin F3 och mol ausmaachen. Ja, deen huet och eng zimmlech cool Basis. Mee dat interesséiert eis grad net. Mär ginn einfach weider. Bei de Spawn oder bei d'Spawn Portal, dat ass dat doten an do huet iergendeen zimlech vill mat Obsidian geschafft. Krass. Ok, dat ass e bësse schäisse, mir maachen herno jo nach eng richteg Basis hei beim beim Spawn Portal a wann do direkt Obsidian ass, dann dauert dat eng Zäitche fir déi erëm fortzehuelen. Wéi der gesitt, mir hunn eis hei schonn zimmlech vill opgehalen. Also um Feier gesäit een dat virun allem. A mär sinn och direkt bei enger Festung. Dat heescht, dat ass wierklech eng zimmlech cool Plaz hei. A mär gesi schonn, do ass eng kleng Konstruktioun. Ech hoffen, dass elo keng Ghasts hei sinn. Oh. Hei ass eng kleng Konstruktioun a wat do ass, dat ass e Blaze Spawner. Ja, mir maachen hei eng XP Farm, wëll mir brauchen dringend, dringend, dringend eng gutt XP Farm, wou ee wierklech bal déi ganz Zäit en XP ka kréien. An ech denken, dat hei ass eng gutt Méiglechkeet. Dat heescht, hei wäerte mer dann eis Blazes hierkréien. Jo, dat war et eigentlech scho fir dëse Video. Ech hoffen et huet iech gefall. Déi nächst Woch do kënnt den nächste Video, wou wahrscheinlech och schonn nach zimmlech vill geschitt, geschéie wäert. An jo, mir gesinn eis dann erëm. Bis dann, ciao.